Sè ghellâ' marè, Mak. Sè ngèrèm. Marè, Lè'. Sè ghellâ' rosak. Marè. Cè' bânnya'an, Pak. Alhamdulillah, Lè'. Tadi bâdâ polè, Lè'. Ah, cè' bânnya'an, yâ, Sèti, alhamdulillah. Solo, karè bârâmpa, yâ? Karè bârâmpa, yâ? Cè' bânnya'an. Karè bâllu'. Hah? Bâllu'. Karè bâllu'? Iyâ. Iyâ, kan la para' maghrib lagi, yâ? Iyâ, ghellâ' kan la ngèrèm bârâmpa, lebbi dâri 20. Halo, assalamualaikum. Èngghi, Mas. Oh, ngèrèm dâ' gimana kali, gimana? Èkonèna napa èkèrèmna? Oh, COD yâ, nèki. Daerah gimana? Daerah, oh, daerah ka bârâ', maso' ka dâlem gang. Wonten neng gapura ghi sèghi, Bang Celok ghi. Ghi. Ghi, Mas, nèka mana èkèrèm nèka sareng anu. Ilyas. Berapa, Lè'? Bungkusnya. Dua aja, Pak. Ngèrèm ka Bang Celok, gapura, Cong, ta' sampè' maso' ka dâlem. Dua, Ca'il. Ya, teko dulu, Ca'il. Nah, Ca'il kan padâ eppa' sebelum buka. Biasa orèng jâgâ. Kalambhina padâ bi' plastik, Ca'il. Padâ ijen. Silakan makan, laonan ya. Bânnya' la. Aduh, lagghu' amasa' polè pabânnya'an bi' satèya, Pak. Ya, iyâ. Sè untuk lagghu' ya la messen kadâ', rè. Berapa lagghu', Lè'? È dinna' la dâpa' ka 80 pessenan la. Untuk lagghu' bâdâ ya ennem. Ennem, 86. Laèn sè dâggi' lem-malem. Alhamdulillah. Vicky noro' jhâ' soro amaèn malolo. Engko' amit nyabbut buri, Can. Ah, nyabbut buri demma. Bânnè nyabbut buri, ngabuburit. Eh, ngabuburi. Ya, telepon polè. Aku ngabbut buri. Halo. Oh, iya, Mbak. Oh, mangkèn, Mbak, ghi. Ghi, rejekkèna sampèyan, Mbak, nèka karè bârâmpa jiyâ, bâdâ messen tello'. Karè ennem berarti, Lè'. Karè ennem. Ghi, Mbak, dâ' gimana, Kak? Jhâ', yu, nottot, makasih, nottot, ya. Nottot. Ya, ya, Mbak, ya. Ya, ketemuan di arè' lancor, ya, Mbak, ya. Mèlè padâ ghâmpang dinna' sè ngèrèm, mon temmo di jiyâ, Mbak, ya. Langsung panggil. Oh, iya, Mbak, ya, Mbak. OTW, Mbak. Tello', ya, tello', Mbak. Mulut. Siap, ya. Apa, ya? Tangan, Lè'. Mulut. Pasa'an, pasa'an, ma' nyang oaèng, cè' kita. Kakè demam, kalong-kalong jus ngèrèm. Bânnè dâ' iyâ, kocan ngèrèm ka Mekkèsan. Tako' abu kero' jhâlân. Arè kan sè bânnya', Cong. Arè ma' kèra sakonè' sè ngèrèm tuh ghellâ' kakè la ngènom. Bânnè dâ' iyâ. Anu, Cak, mon bânnya' ghâllu, Lè', ero, dâ' iyâ. Adâ' bâri' sakonè' dâ' iyâ, rowa. Anu, ngèrèm tello', mon temmo neng arè' lancor, ya, Jhâ' kakan, Lè', iyâ. Jhâ' kakan. Ngèrèm. Arè kakè cora', arè ngènom akhèrè. Mon dâri bibir bâcca kakè. Binè' apa lakè' sè ngèrèm, Bre? Binè'. Oh, bagus. Mon binè', mon jhâ' lah. Oh, tadi kakè mon ngèrèm yang lakè' bâgi Ilyas. Siap. Mon binè', ka sapa? Mbak Amar, ah. Oh, karo Cong, tako' rèng binè' mon ngèrèm, bângal sabuna kana' tika kakè. Waspada. Oh, waspada, tako'. Tako' antri rowa, sè abuka ngènom kadâ'. Oh, iya, iya, iya. Ya udah dulu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jhâ', mon aji, Pak, anu, Pak. Apa nyamana? Enga' ta' patè dâ' remma, korang, korang. Korang, bârâs kèng korang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Kèng kopok pola ini. Mau nanya, tempatnya Bebek Song. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Kèng kopok pola ini. Mau nanya, tempatnya Bebek Songkem. Bener di sini? Iya, di sini. Tapi yang khusus Fajar Said Bebek Songkem. Saya. Iya, ini adik saya. Saya. Iya, ini. Lu neng toju. Arè bulek apa bulek, Lè'? Arè, Pak. Mun rèya, Pak. Ah. Bebek Songkem Fajar Said, bener. Iya, Fajar, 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 Fajar. Yang itu terkenal enak se-Madura, sekitar. Ah, iya, iya, Fajar. Ya, betul. Fajar, Fajar Said. Fajar, iya, ini Fajar ini. Jadi ini ketemu sama ownernya langsung. Owner, ya? Sè andi', sè andi', sè andi'. Sè andi'. Iyo, Yun, Yun owner, Yun owner. Owner. Iya, Iyuna owner, Iyu, Iyuna, empa'an. Kebetulan sekali ya. Saya nyari di mana-mana, ternyata di sini tempatnya. È dinna', ya Allah. Ya, Le, ya, Le. Bebek Songkem Fajar Said ini yang paling spesial, paling endul, paling enak, ulala. Ulala, bebek. Tahu dari siapa, kakek? Sudah terkenal di mana-mana. Oh. Siapa sih yang nggak tahu Bebek Songkem Fajar Said? Aduh. Iya, Fajar, arè bener ya, arè ya. Ini kakak? Iya. Jangan-jangan ini. Duh, laèn dia. Laèn dia. Iya, lale. Berapa, Mbak? Mau beli satu dulu, coba. Si, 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 Mbak, si, Mbak. Si, Mbak. Dari tadi saya nggak tahu. Mon bâdâ rèng mellè nga' rè kan kakè, engko' kan la ta' andi' pacar, dhâddhi kennèng ghibâ katellasan. Saya dari tadi nggak tahu tentang bahasa Madura. Oh, kamu asli nggak ngerti bahasa Madura? Saya dari Surabaya, jadi nggak tahu dari tadi. Coba ngomongnya itu jangan pakai bahasa Indonesia. Saya pengen tahu kalau sampean bahasa Jawa. Coba. Oh, Mbak Bulek. Nama saya Rara. Oh, Rara. Iya, salam kenal dari Surabaya. Kenal saya. Ah, aku mbaknya Fajar Said. Cè' endi, Pak? Arè urusan ke Anda, anu, Mbak, mbak saya. Oh, iya. Janda. Mbak. Janda? Janda. Oh, janda. Iyu, Iyu Fajar. Yu. Yu Fajar. Yu Fajar. Iya. Kalau di Madura, bahasa mbak itu yu. Yu. Yu, Yu. Fajar. Berarti ini Yu. Yu Fajar. Yu, Yu. Yu. Ikan hiu, ta? Pas ikan hiu. Kok cora' ta' nafsu. Kok ta' ikan hiu, kok. Mak, jadi kamu sama sekali nggak ngerti bahasa Madura? Iya, minta tolong diajarin sedikit aja, gimana? Ajar, Le. Le, Le, gerep. Setuju, kan? Setuju. Siapa? Ngalabu. Kompa. Kompa. Iya. Rara. Iya. Saya kasih tahu, kan kamu beli bebek songkem. Iya, buat buka puasa nanti. Saya kasih tahu, kalau ke sini kan, kalau bebek songkem itu sulit. Bebek itu bahasa Maduranya apa? Ndak tahu kan? Ndak tahu apa itu. Ndak tahu bahasa Madura. Mentok. Boleh, Le. Bah. Bebek putih. Ya, diam dulu, saya kasih tahu. Coba kamu sini. Iya. Oh, iya. Nah, kalau mau belajar. Mak semak, Le, Le. Pasaan, pasaan, pasaan. Pasaan, semak, semak, Le. Ini bulan puasa, kerudungnya tolong. Oh, iya. Bo, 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 bo. Mangga. Maaf, maaf. Nah, bebek itu artinya sèngko', Madura. Sèngko', bebek artinya sèngko'. Sèngko' artinya bebek. Bebek. Apa Maduranya? Sèngko'. Sèngko'. Songkem. Songkem. Bâceng. Bâceng. Berarti bebek songkem bahasa Maduranya? Sèngko' bâceng. Nah. Sèngko' bâceng. Nah, bukan bâceng. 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 Nah, kalau bebek songkem enak, enak. Tambah lagi ya. Iya. Kalau bebek songkem apa? Sèngko'. Sèngko' bâceng. Nah. Sèngko' bâceng enak. Ah. Enaknya bukan, enak itu, Pak. Enak itu bahasa Madura ini kan harum, enak kan? Harum. Sèngko' bâceng kelincebbhân. Sèngko' bâceng kelincebbhân. Mantap. Sèngko' bâceng kelincebbhân. Iya, bâceng. Artinya bebek songkem. Bebek songkemnya harum semerbak. Ah, kamu keburu nggak? Enggak sih, kenapa ya? Oh, ya Allah. Lagi. Gini. Kenapa kaki, Pak? Kiren. Sampean kan dari Surabaya. Iya, jauh-jauh ke sini. Jauh-jauh ke sini hanya untuk mau beli bebek. Bebek songkem punyanya Fajar Said. Fajar Said. Spesial. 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 Fajar Said. Kan kalau bebek songkem tuh banyak ya, ada di mana-mana. Tapi yang spesial, yang paling endul lalala, hanya untuk Fajar Said punya. Ah. Rasanya enak itu bahasa Maduranya ada lagi. Apa itu? Boleh, Lè'. Pengen tahu aku artinya apa. Sedikit-sedikit. Iya, diajari nanti. Bahasa Maduranya rasa sèngko' polè. Sèngko' polè. Iya, banyak artinya. Sèngko' polè. Enak sepet. Enak sepet. Sèngko' polè sepet. Bah. Sèngko' sepet. Sèngko' sepet. Rasanya enak. Rasanya enak. Nah, coba ngadep sini, itu kan rasanya enak. Jadi, gini, gini, gini gayanya. Gini, sèngko' sepet, rasanya enak gitu. Kayak TikTok, kayak TikTok. Sèngko' sepet, rasanya enak gitu. Coba, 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 coba. Ini jatuh lagi saya. Wah. Ayo, ayo. Gimana, gimana? Jadi sèngko' sepet, rasanya enak. Gini, coba, coba, coba. Sèngko' sepet, rasanya enak. Nah, rasanya ini enak. Sèngko' sepet, rasanya enak gitu. Coba, coba. Coba, coba. Ini kok anu terus, duh, Kak, ya Allah, coba anu. Ayo. Sèngko' sepet, rasanya enak. Lagi, lagi, bareng, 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 ayo. Bareng. Satu, dua, tiga. Sèngko' sepet, rasanya enak. Ya, anu, Mbak, ya. Terima kasih. Jadi selama ini saya buta, sekarang jadi pinter bahasa Madura. Bisa. Berkat sama Mas Fajar. Mas Fajar Said, ownernya. Gimana ownernya, baik nggak? Baik, ganteng, ramah. Dan tentunya nggak pelit ilmu untuk membagikan bahasa-bahasa adiluhungnya Madura. Iya, bahasa Madura itu keren. Keren. Keren ya? Iya, keren. Keren bahasa Maduranya apa? Kan pengen tahu. Bahasa Maduranya keren. Iya. Sama-sama K awalnya. Apa? Kentok. Kentok. Keren. Aku keren, kamu keren. Gimana? Sèngko' kentok. Sèngko' kentok. Bagus. Sèngko' kentok. Cantik lagi ya, kentok ya. Terima kasih. Terima kasih. Iya, Mbak. Matur sakalangkong. Akhirnya tahu ya. Akhirnya tahu bahasa Madura. Sekarang aku udah pinter. Iya. Terima kasih, Mbak, ya. Terima kasih. Oh iya, ini belum dibayar, kena berapa? Oh, enggak. Khusus orang cantik punya Fajar Zahid. Oh, iya, gratis. Begitu aku harus tiap hari ya ke sini supaya dapat gratis terus. Iya, Cek. 100.000, Lè', bâli lagi. Apa lama-lama nggak bangkrut ya? Hah? Enggak, untuk kamu enggak. Kencang nih, seru. Iya. Lumayan. Eh, ajar. Ampun, Kakak. Enggak, ini ownernya saya, ini wakil, wakil. Udah, sana mumpung kita èpandârâghi polè sama Yu. Terima kasih, Iya. Mas Fajar Said. Oh! Makasih. Thank you. Ya. Makasih. Bener. Katanya disuruh gratis. Banyak nyaman, Bang. Nyaman bân, Lè', sè siom. Rogi, Ma', Lè'. Rogi 100.000 la, Ma'. Cek dulu, Kak. Kasih majer aja, Lè'. Oh, ganti. Sik nang anu, Pak. Bulè, bulè, bulè. Bulè. Oh. Mellè bulè, Ma'. Sepet aja, Pak. Kita komplit. Abban anu, kayak, Pak. Rezeki kita ya. Ta' èpènta'è nomer. Oh, iya, bu ghellâ' bân pakor arayu malolo. Nomer ta' èpènta. Pola, olo ki. Ya, olo ki. Ya turut, Pak. Cek rèng Palèng lagghu' dâteng polè, cè' bellè gratis, gratis, cè' ngoca' dâteng tiap hari. Duh, adâ' la kana' karè empa' la, Lè'. Ko' ka dâpor, Lè', ya, nyiapaghi buka. Jhâ' kaloppaè, ko' alako saarè, massa'aghi sè man-nyaman, sè gar-segar. Ah, siap. Oke. Karè tello' bebek song. Lajâ' molèya kèya. Abâu bebek songkem deh. Cara abâu bebek songkem cara pajâ di ghellâ', guys. Iya, arè coba dâteng. Dah iya, kok ding-ngeding sendiri ya. Bebek songkem Fajar Sahid laris-laris sara. Bâmayu lo. Sa-Madura, guys. Bagi-bagi lo. Iyâ, mon ta' bagi-bagi. Dâ' iyâ, lo, mellè sajân lancar rejekkèna, dhâddhi bebek songkemma kodhu bagi-bagi. Ètemmo bi' engko' di luar la bureng miskin, Mas, ma' ketemu. Engko' sè ngatara nora lho, kan, mon, bener, bener, bener. Padâ kèya mon dâ' iyâ rèya. Yâ, kèng mè' bâdâ Sultan. Iyâ, teko antep Sultan Lèn Pasar. Lèn Pasar. Sogi, sogi. Anu, Su, teka' sèttong dâi, Su, pamelos, Su. Pamelos. Jhâ' ka'-bukka', jhâ' bukka', jhâ' ka'-bukka', èbâghi bân bâddhâna marèn. Jhâ' ka'-bukka'. Lu sabâ', sabâ' ghâllu. Mellè, yâ. Kakè mellè, yâ? Ella, jhâ' mellè. Mellè. Mon ka orèng mellè, mon ka kanca mènta. Kakè satarètanan bârâmpa, Lè'? Tello'. Tello'. Ki bârâmpa, tello'. Oh, siap, siap. Mènta kabbhi. Mon Sultan la kan la dâ' iyâ. Ki bân sore. Èbèrri'na tolèsan yâ, ada anu wanted untuk orang ini. Pas engko' ghi' soro apa mellè, yâ? Iyâ. Ella, mon untuk kakè sah. Jhâ' rèng sèngko' rèya aghâbây usaha dâ' iyâ rèya, tojjhuwânna bânnè untuk engko' dhibi', Lè'. Tako' ana' kakè ghu' lagghu' bi' tang ana' sossa. Kenana ta' iyâ, yâ? Sabâ', iyâ. Fotona Fajar Sahid rè ghântheng nang. Ghântheng la, Kar. Padâ, yâ, ghântheng sarè, yâ. Marè, marè è alem, masa' pas ta' èberri'? Ta' èberri', Robi. Oh, tolong taruh. Ini banner bukan kayak toko-toko yang lain. Oh, iya. Ini banner terbuat dari bahan-bahan yang sangat mahal. Jangan ada orang miskin, orang miskin kayak gini menyemak. Jangan. Ta' sekolah miskin. Tolong gajah jangan dekat-dekat tempat saya. Tempat. Jadi tidak ada meriah. Masa Sultan ta' meriah? Oh, karena Anda sudah menyanjung-nyanjung Sultan Fajar Sahid. Terus? Ini urusan sedekah kan. Sè rajin sedekah, datang sedekah. Enjâ', cora' èbâghi bân Oh, berarti paju ka sedekah, Ben. Bâgellâ, paju kan rè bâtèna maso' ka rèya kabbhi. Apa sè nanèng nèla tarap kan, Mak, dimma Pak Mela? Untuk teman, sekalian lebaran jhâ' mènta polè. Rahman, Novi, lebaran ta' mèlo. Lebaran laèn. Iyâ la, ta' arapa. Abâ, rencana bi' sèngko'. Lebaran dâ' bi' sèngko' èberri'na khusus sè lakè' sarong, sè rèya mokena. Tapè jhâ' rèng la bâdâ. Iyâ, lebaran sèngko' satèya èberri'na bi' ghâbâdhâna. Iyâ. Arè ngalè. Langkong, yâ. Langkong, Sultan. Langkong. Rahman, Rahman. Engko' ta' mèlo. Ta' mèlo, kok. Kor so'on bi' kakè, ghibâ bi' bâddhâna. Kan kakè. So'on, Lè'. Langkong. Atan. Arè dâ' remma kalambhi kakè koteng ma' bâdâ luar. Coba ghuy kalambhi sè ghenna. Teppa' ka sè korang. Koteng sabâ' luar. Tren terbaru. Oh, tren terbaru. Nah. Ya, nah. Allah, apa todus engko'? Selalu mènta, Kè. Iyâ la, iyâ la. Iyâ la, lekkat mangkat dhisa. Kèng, yâ du'aaghi. Mandhâr Fajar sakeluarga, mandhâr èparènga Amin. Amin. Jhâ' kaloppaè marèna story ro Facebook. Iya. Saya dikasih Sultan Fajar Sahid. Penonton. Nanggung-nanggung penonton ya, guys. Mau, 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 mau. Ya mau. Bebek songkem. Bebek songkem. Bebek songkem mending ngetung du'an lancung. Ayo. Mon èberri' tello', bebek songkem arè du'an lancung. Arè bânnè tello', empa'. Ya, ya, lagi bâkabbhi dhisa. Sè ngadu'aaghi ya. Jhâ' kaloppaè story ro WA, jhâ' èberri' kor berri' polè ya. Iya. Oke, terima kasih pemirsa sudah nonton KA Comedy Special Ramadan. Jangan lupa di-like, share, komen, dan subscribe di YouTube channel. Dan jangan lupa untuk buka puasa dan menu sahur, pesen bebek songkem Fajar Sahid. Dadah.